Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Inatod ang barata haligyan sa luwa si Hans Galero. Hans, kamen! Kinumpirmar ni Alcalde Noel Rosal kan Legazpi na apat ang panibagong kaso ng COVID-19 na nairehistro sa syudad. Susug sa pahayag na ipinilawas pa sa nungunyan kan Alcalde, ang duwa kay ni kasudma pa dapat na naideklarar ang agad ngunyan sa naninda na konfirmar man sa Department of Health, Center for Health Development Bicol o DOH CHD Bicol. Ang enot na positibong kaso, UC Bicol patient number 3866. Sarong 37 anyos na lalaki, residente kan Barangay 28 Victory Village. Ikaduwa kay ni si Bicol patient 3867, sarong 40 anyos na lalaki, residente man kan Barangay Rawis. Ang parehong pasyenteng ini, pareho man na private employee as in full verification pasagod sa ngunyan ang sa indang history of exposure. Mientras na si Bicol patient 3881, sarong 20 anyos na babayi, residente kan Barangay Cruzada, as in negosyan in close contact na positive patient man kan mga nakalihis na daw. Ikaapat na bagong positibong kaso kan COVID sa syudad kan Legazpi, UC Bicol number 3882, sarong 32 anyos na babayi, residente kan Barangay Buraguis as in saro siyang government employee at sinapag-araman na sa asymptomatic. Sa ngunyan pinag-isolate na kan gobyerno lokal kan Legazpi ang apat na pasyenteng ini na nairehistro sa syudad. Sinabi ni Rosal na kadaklan ka ini resulta kan mass testing ninda na ginibo sa mga frontliners. Sa ngunyan, 10 ang aktibong kaso ng COVID-19 sa syudad ng Legazpi, kaya mantinido ang pangapoda niya sa mga Legazpeño na mantineron ang pagsunod sa magkakanigong health protocols. Dagdag na Bareta, Ans Galero, DCGP. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Joy! Iwas germs, iwas sakit. Puntiryan Alcalde Noel Rosal kan Legazpi City na 100% kan populasyon kan Legazpi City ang mabakunahan kontra sa COVID-19 alagad ang sendang pigaaditan yon supply asin procurement law. Sayang ipinalawanag na dalang sa presenteng Internal Revenue Allotment o IRA kan gobyerno lokal, ang kaya sa ng simbagon kan gobyerno lokal, iyo ang 50% kan gagastuson na fundo para ikabakal nin bakuna. Dinugang pa ni Rosal na mabakal ang gobyerno lokal nin bakuna susug sa lay asin kay pon pag-aprobaran kan Food and Drug Administration. Sa intanuan doon na dalanta makusog ang pakikipagtabangan kan gobyerno lokal sa pribadong sektor kayang madugangan ang fundo para may bakal na bakuna. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Alaxan FR. Alaxan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaxan FR. Nagkakaiguanan ng preparasyon ang Albay Provincial Disaster Risk Reduction Management Office o APSEMO para sa relokasyon kan mga komunidad na apektado kan laharhal sa Bulkan Mayon at siniba pang peligro. Sa pangyenot ni APSEMO Chief Dr. Cedric Daep, nagkaiguanan sindan ng konsultasyon sa mga representantes kan iba-ibang local DRRMO kan mga gobyerno lokal tangani mailatag ang mga plano kung paano maipapasunod ang relocation plan kan mga komunidad na delikado sa mga piligrong darakan lahar asin iba pang hazard na pwedeng mangyari sa kapalibutan. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Suportado ni Albay 2D Congressman Joey Salceda ang economic amendment sa propestong charter change, lalo na ang may kinaraman sa para mapadali ang sobrang higpit sa foreign ownership provision ka 1987 Constitution, tanganing makatabang para matawan indalan ang political asin economic stability sa nasyon. Ang siya tanawanin punto, yung lakdang kan 18 Congress na may kamautan na ma-liberalize ang economic provision ka 1987 Constitution, lalo na nasa Article 12 na nagbabawal sa foreign investor na magsadiri nin lampas sa 40% kan kompanya sa nagkaparang industriya asin totalmenteng pagbawalan ang mga ini sa public utilities, magsadiri nin kumpanya sa media industry asin makiaram sa mga rekursos naturales. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit.
Hinagan ni Governor Boboy Cuwa kan Catanduanes sa sangguniang panlalawigan na tugutan siyang makaatender sa regular na sesyon kaini sa Lunes, tanganing may paabot ang sayang mapahayag sa mga Katanduanon. Ang surat niya kay Vice Gobernador Shirley Abundo, sinabi niya, o sa surat niya kay Vice Gobernador Shirley Abundo, sinabi niya na ang mga nakaaging bagyo iyo ang nakaulang sa Katandungan Festival, pati na ang sayang State of the Province Address. Idinagdag pa man ni Cuwa na ang mga namamanuaan dapat makaisi sa progreso na ginigibukan ko gobyerno probinsyal asin ang direksyon na gigibuhon tanganing makabangon asin magkaigwanin rehabilitasyon ng probinsya resulta kan sinapar kaini kan mga nakaaging kalamidad kan nakaaging taon. Ang baretang ini hatod sa Indokan Multi-5. Saludo ang konseho kan Barangay San Roque, Legazpi City, asin ang publiko sa onestong gibo kan sarong J2K Retail Sales Assistant na naguli nin kantidad na 135,000 pesos sa tagsadiri kini kan mga nakaangi aldaw. Sinabi ni Punong Barangay Joselito Martinez, ini sarong magayon nagawi na dapat pangarugan. Basado sa Facebook post ni Emeline Ayala, dakulan pasasalamat niya kay Felix Carillo Jr. na iyo ang nag-uli ka dakulang kantidad na gagamito niya sa pagpapahospital. Sa entrevista kan DCGB kay Carillo, na dai siya nagduwang isip na uli ang isling bag na may laog na kwarta dalanta sa pagtubod niya. Ini ang tama. Miyanras na pigtawan man nin tatawan man in Certificate of Commendation kan G2K Manpower and Allied Services si Carillo dalan sa iyang pagiging onesto. Yadras tanto padagos ang pag-akseptar kan Overseas Workers Welfare Administration Bicol nin mga aplikasyon o sa mga aplikasyon kan mga aki o tugang o si isay man na ma-apply nin educational scholarship sa indang opisina. Sigun sa tagapagtaram kan OWA Bicol na si Rowena Alzaga, 10,000 pesos ang pwedeng makuha na educational assistance. Kasabay kay niyan pangapudan sa mga interesadong OFW na magsumiter nin magkakanigong rekisitos, siring kan passport, size picture, patunay na ikaan pamilya kan OFW as in certificate of registration. Para sa masumiter nin aplikasyon, pwedeng bisitahon ang sa inang website na www.owa.gov.ph o magpasiring sa inang opisina alagad pagiramdom ni Alsaga na magsunod ng GAD sa ipinapotob na Health Standard Protocol. Iyan ang primerong gabtang kan mga barata. Ang iba pa pagkatapos kani. Enjoy 1050 pack sa Good Ginsena Swak. Weh, sobra gabi ko'y pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon asin pa sa puhon. Sobrang sabon, sobrang sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack sa Good Ginsena Swak. Enjoy 1050 pack sa Good Ginsena Swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Kinsenas Pack, only 1050 SRP. Gusto mo makatres laban sa kulog? Di ba mag-Maxbeat? Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? Di ba mag-Maxbeat? Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? Di ba mag-Maxbeat? Maxbeat, tulong benepisyo sa lalaking pamilyado. Ganun laban sa kulog, lakasin lawas, at lambingan kay misis. With proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxbeat. Sa Maxbeat, nakatres ka. Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies. The generic name of Maxvit. If symptoms persist, consult your doctor. Lemes na, kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagandi. Nasa Lemes World Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na. Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Sa bagong laban ng bayan, bagong tapang ang kailangan. Sama-sama nating simulan, higitan ng nakasanayan. Baguhin ang nakakawian, pagpapakumbaba ang panlaban. Kakayanin natin ang
responsibly. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Ginebra Nation. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Hour of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Hour of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte at paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nang kulang ang gamot na ginamit. Nako, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diet Ups ka para hindi na dying inside. Diet Ups the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Ang sarap-sarap, nakaka-relax, bawat higop, wala ay lakas. Ating pakinggan si Igan Arnold Clavio para sa Mix 10 Coffee. Kape mo ba'y tama? Itong Mix 10 Herbal Coffee, gawa po sa piling natural na sangkap, gaya ng natural coffee, corn coffee, spirulina powder, tongkat ali powder, fulvic mineral powder, cinnamon powder, turmeric powder, cocoa sugar, whole wheat germ powder, at mangustin powder. Mix 10! Gawa ng alternatibo. Dok, alternatibo yan. 0916-311-5480. Babibili sa WCart, Shopee, Lazada, Doc Alternativo branches at mga piling butika at malls nationwide. Yan si Mr. Igan Arnold Clavio para sa Mix 10 Coffee, ang ating kape. Ating kape, Mix 10 Herbal Coffee. Ang Doc Alternativo Diabetes Center sa Legazpi City Branch beside Legazpi Public Market. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Detalles kan barata sa Lado Nacional. Sinabi ni Senate President Tito Soto na daing plano ang Senado na ipasahar ang ikatulong COVID-19 aid package dalanta ang validity kan Bayanihan to Recover as One Act o Bayanihan 2 pinalawig sagkod pa sa masunod na taon. Sa sinabi na daing naman ninda tutukaron ang ikatulong Bayanihan law sa pagsasabi na daing naman inikaipuhan. Idinugang pa man ni Soto na yaon pa ang Bayanihan 2 kung kaya daing rason na sundan pa ini. Sa giraray na nagpagiromdom ang Department of Health sa publiko na sunod na ni pinapotob na public health standards. Katakod ini kan
na-detect na bagong COVID-19 variant sa nasyon. Sa pahayag kan DOH, nanawan ni doon kay ni na dain na bago ang mode of transmission. Dahilan di mantinido ang epekto as in minimum public health standards para maiwasan ang paglakop kan COVID-19. Kasabay kay hinagad kan DOH sa mga lokal na gobyerno na maging mahigpit sa pagpapautob kan quarantine as in isolation protocols. Mientras tanto, sinabi pa ni Senate President Tito Soto na ang mga legisladores mabusol na tugutan na ang mga pribadong kompanya as in local government units na makabakal kan gusto nindang brand nin bakuna kontra sa COVID-19. Sa sinabi ng Senado, matiripon bilang Committee of the Whole sa aga, tanganing gibuhon kung papaano matuturusan ang legal restriction para matugutan ang pribadong sektor as in LGU na direktang makipagtransaksyon sa mga nagigibonin bakuna. Idinugang pa ni Soto na sinda ma-insistir na makakuha ng solusyon sa problemang pigaampangon yan. Makundok na ninensayo ang National Task Force Against COVID-19 sa pag-abot kan bakuna sa nasyon. Sigun kay NTF Against COVID-19 Chief Implementer as in Vaccine Czar, Secretary Carlito Galvez Jr., nagigibon nini sa masunod na semana sa aeropuerto para mahiling kung gurano kapreparado ang nasyon sa pagresibikan mga binakal na bakuna kontra COVID-19. Sinabi niyang maduman sina sa mga warehouse as in cold chain facilities na bubugtakan kan mga bakuna kay bahan ang Zwilig as in Unilab. Aparadigdi, ma-inspeksyon man sila sa Research Institute for Tropical Medicine o RITM, Philippine General Hospital as in mga vaccination centers. Maduman man sila sa gabos na syudad as in geographical areas kung saan gigibon ang inisyal na vaccination program kan gobyerno. Paliwanag ni Galvez, nakamautan kan simulation exercises na ini maihanda ang gabos na aspeto kan vaccination program para pag-abot kan Pebrero dain ang maging problema sa sistema. Kinundistar ni Senador Panfilo Lacson ang pagsasabi niyang mas gusto kang gobyerno ang mas mahal alagad bako man epektibong bakuna sa COVID-19 alis sa Chinese firm Sinovac maski igwa namanin mas maray padigdi. Sinabi niya na dapat may magpaliwanag kung nata mas gusto kang gobyerno iyo ang ikadua sa pinakamahal alagad bako man epektibong bakuna. Idinugang pa ni Lacson na maski ang mga senador minangorob-ngorob kung natata ang gustong bakalon kan gobyerno iyo ang Sinovac asin bako ang ibang klase ng bakuna na may halangkaw na efficacy rate alagad menos ang presyo. Pinagos ang preparasyon kan gobyerno sa piglalaw man pag-abot kan mga bakuna kontra COVID-19 sa nasyon. Sigun kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr., magkatuwang ang national government as in mga lokal na gobyerno, pigahanda na ang mga kinakaipuhan para sa pag-abot kan bakuna. Sinabi ni Galvez na ang mga lokal na gobyerno ang maserbing grassroots implementer kan vaccination program, kaya importanteng amay pa sana maging handa naman sinda. Sinugo na kan gobyerno ang mga lokal na gobyerno na areglaro na ang sainang listahan kan mga makakaresibinin bakuna, siring man ang mga vaccination centers sa sainang lugar. Sa mga sunod na semana, nakatalaan na magkondukta nin ensayo ang gobyerno bilang preparasyon man sa pagresibik ng nasyon sa pag-abot kan mga bakuna sa masunod na bulan. Bareta hali sa ibang nasyon. Pigbabawalan na kan Japan na makalaog sa sendang lugar ang gabos na mga non-resident foreign national bilang lakdang tanganing mapagulan ang paglakop kan COVID-19. Kanakaaging bulan, nagpalos na nin ban o pagbabawal ang gobyerno kan Japan, alagad exempted sa patakaran ang mga business travelers asin mga estudyante alis sa Taiwan, Cambodia, China, Laos, Malaysia, Myanmar, Thailand, Singapore, South Korea, asin Vietnam. Pero sigon kay Prime Minister Yoshihide Suga na pupundohon una ang special treatment sa Pebrero 7 na iuman ang ultimong aldaw ka nagpapadagos na state of emergency sa Tokyo Metropolitan Area asin sa iba pang lugar kan Japan. Sinabi man ni Yasutoshi Nishimura, tagapamahala kan COVID-19 response sa Japan, na obligaro ninda ang mga Japanese asin resident foreigner na tutugutan na makalaog sa nasyon na magpirma sa sarong kasunduan na konforme ang mga ini na magpairarom sa 14 días na kwarentina
Kung masuway ang mga ini, maampang sa magkakanagong padusa ang mga foreign resident sa masuway man sa 14-day quarantine rule, babawian in resident status as imposible man na ma-deport. Pareta sa lado ning Karawat. Halos sa pagiging host sin aktor, babaloon naman ni Andre Paras na maabot ang siyang pangaturugan na maging professional basketball player sa pag-entra niya sa PBA Rookie Draft. Siyang sinabi na ang rason kung natata siya nagdesisyon na mag-apply sa PBA Rookie Draft dahil ang gusto niyang mangyari ang siyang pangaturugan na magkawat. Hindi nagdagpaman ni Andre na gusto niyang masundan ang siyang ama na si Benji na sa paglaog kay ni sa PBA, ini ang primerong nagkamit ni Onra bilang Most Valuable Player as in Rookie of the Year sa sarong taon sa nang pagkawat. Masen Wild Mini anapod kan mga eksperto sa siyensya at teknolohiya sa bagong gadget na sa indang na invento na magagamit kan mga mahilig sa musika, outdoor activities as in maging sa sports. Hole-in-one radio equipment system ang Masen Wild Mini as in all-weather ini as in Bluetooth capable. May built-in lighting system as in magagamit sa paglakaw-lakaw o ilaw sa tent sa pagkabanggi. Superior ang sound as in rechargeable ang baterya. Istoryang naiiba. Sarong pamilyang duang taon nang namumuhay kay Bahan-an restos kan duwa nindang miyembro kan pamilya ang nadiskubre kan mga pulisa si Manhi o sa Simahi, West Java, Indonesia. Aksidente na diskubre ang makagirabong sitwasyon na ini kan mga otoridad kan magsumbong sa pulisya ang sarong health officer na may maraot na parong halis sa harong kan sarong 77 anyos na misis na nagngangaran na Neneng Hatidja. Lalo pang nagduda ang opisyal kan habo siyang palaogon kan babae sa iyang residensya. Kan personalin o kan mga pulis ang harong, na-discover na may duwang restos na nakatago sa sarong kwarto. Asin ini iyon 85 anyos na agom, asin 50 anyos na aki inihatid siya na duwang taon nang nagadan. Duse-duse ng bote nin pahamot na na-discover sa harong na pigagamit kan babae para itago ang maraot na parong kan mga bangkay. Na pag-araman man na sasabugan niya ini kape, powdered coffee para dai makaabot sa mga kataraning anparong kan mga bangkay. Sa entrevista kan sarong local news, sa duwa pang aki inihatid siya, aligadong nakakadangog ang misis nin mga hinghing na mabubuhay ang siyang mag-ama. Kaya dahil niya ini ipinapalubong. Dahil kinasuan ang misis alagad pedagos ang investigasyon kung may foul play sa nangyaring pagkagadan kan siyang agom asin aki. Flashback. Enero 14, kan taon 1899, kan mamundag duman sa Kamiling Tarlac si General Carlos P. Romulo, sarong journalist, diplomat, asin ang kainit-nuting Filipino na naging presidente kan United Nations General Assembly. Nagadan si Romulo sa edad na 86 anyos kan Disyembre 15, 1985. Iyan mga tugang ang detalyas kan mga bareta ngunyan na pagkaudto. Sa pag-aaral ni Mardila asin Angel Mostasa sa Newsbase, Marksan Madrid asin Manuel Totania sa Lado Technical. Kami po ang nagbariwas kan bareta. Ako si Chi Antivola. Ako nga po si Edwin Taral na nagsasabing mabalos kan sendong pagantabay. Sa indong nadangog ang mga dalakulang bareta ngunyan na aldaw ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Radyo Balagon Kaito, DCGB ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 7